Juan Bomboje, thank you very much. Actually, gagayem kakabsat, way back 1996, if I'm not mistaken. Kagraduar ko iti, kapaspasa tayo iti board, the electrical engineering. And that was the time nga na-employ tayo iti MMSU, Mariano Marcos State University, right after na nakapasatay iti board. Ket naipanak iti maysa a project iti Department of Energy. Ket dayjay nga project isu daytay new and renewable energy sources. We call it affiliated non-conventional energy center dito MMSU ini nga isu daytoy iti imo na apo nga trabaho tayo iti graduate tayo kapaspasa akas electrical engineer. Ket di project ko idi nga i-monitor ket day pilot windmill ijay ayoyo kaparispisan pagudpod. May maysa dayjay idi bombojay nga basit nga windmill 10 kilowatts lang ti capacity na dayjay ngem supplyan na ngamin dayjay buong area dayjay ayoyo no malagipyo apo no ano sino man din na nakapada sa nakakita dayjay community DJ Baba, Baba DJ, yedumna ka DJ tao, iji ayoyo, adda may isang community jay. Actually, may isang purok of, I don't know, no mano DJ household DJ iti. Ket libre DJ kuryente din because of the windmill. Itatan DJ nga project ka Bumbo J, ket iso ti namunganayan DJ pan nakakita when no pan naka-discover the potential DJ nga area. Practically the northern part of the Philippines at that area ket nakita nga agar aro ngan ni 200 gigawatts. Take note 200 gigawatts ti potential energy nga mabalin nga ma-harness when no maala iti dayjing area babaen iti power of the wind dayjing windmill nga kunatayo. Ay nga min windmill apo dayjay pa nagpuligos, dayjay palig-palig na. Ket puligusan na mat dayjay generator, dayjay unag na, dayjay adda dayjay naisilpo or connected ka dayjay palig-palig. Tapno iti kasta ket imbes nga daytay makina nga diesel engine or gasoline engine at that, timang patayek ka dayjay generator, dayjay mismo palig-paligan ti windmill nga iduron wano pa puligusan dayjay napigsa nga angin manipod dayjay nga area. Napigsa ngamin nga talaga ti angin dayjay Bombo J. From that point agpabagatan pati jay parte na ti Cagayan ket adda pay mabalin pay dayjay nga ayan ti napigsa nga angin Bombo J. Ket dayjay ano i-convert tayo iti watts ti kapigsa ti angin diay no ma-harness amin diay no ma-utilize amin diay ket agar arop 200 gigawatts diay mabalin nga maalay diay. So diay nga kadakkel nga potential energy nga mabalin tay nga ma-harness ijay ket talaga met nga nakadakdakkel ti impact na iti ekonomiya ti not only in Ilocos Norte ng buong Pilipinas kagayem kin kakabsat dayjay syempre being it wind libre data renewable nga ada madi maibos ket dayjay ti maysa nga napintas nga epekto dayjay nga research nga inyuswat ti Department of Energy during that time dayjay matten tinangrogyan na nga addan dagiti investors iti dadakkel a windmill iso daytoy tatta agdama nga adda dijay I think nasa 300 something megawatts nga actual nga ma-generate kadigito yan. Pagtitiponan tayo na yada di pagudpod Banggiken Burgos. Dayjay talagamot nga addan iti maititid ng revenue for the Philippines. The Philippines kunak at dayjay concept ngamin idi nga kaslang na amuan tayo no dayjay detay namnamaan tay idi ket mabenepisyaran direkta dagiti lumugar iti area ken siyempre Ilocos Norte kunatayon ngem kasla ngamin maditay marikna gagayem ken kakabsat dayjay epekto na
gapuanan ta DJ ma-generate na saan nga agdiretso ken ni electric cooperative. So diket di mapan nga umuna iti national grid datoy mapan iti intero nga Luzon. In fact, baka dumanon pa iti parte ti Visayas dahil ma-generate na nga maditay actually marik na. Siguro no kitaan tayo dahil effect na kada tayo kaslaawan kasi haamot nga nakalaklak kuman or halos libre kuman ti kuryente tayo dito yung Ilocos Norte. Nevertheless, DJ windmill nga kuna tayo is one of the cleanest generation iti energy, iti electrical energy at that Bombo J compared kadigitay diesel fed tagitay dadumapay nga agusar iti internal combustion engine taknulaan maka-generate iti kuryente ngam detoy windmill talaga nga kumbaga ket halos zero emission. Practically zero awan iti pollution na air pollution at that nga maipain na kada tayo Bombo J. Engineer, dato'y mama-amaze na kadato'y imbagam nga sigagayam iti mesa kalagiti kumbaga parte. Iti pa naka-establisar ti kaunaan nga windmill. Ayan, nga ipatakder dito Ilocos Norte. Kaya nakabimbintas nga manggagan nga adagayam ti libre idi. Ayan, nga maban benepisyaran ti kuryente. Manipod kadato'y nga inestablisaryo nga kaunaan nga windmill dito'y probinsya. So kaya't nasa engineer, nga ti pagibasbasaran nyo, iti pan napakaikabilan dito nga nasaong windmill ket DJ napigsa ti angin ken aday iti ti saludsod ko ngamin idi obi nga kedi makikita dito engineer ket haang nga iso iti masmang papigsa ti angin dagito nga windmills nakas na electric fan nga dayta nga lugar engineer. Jokingly Bombo J is ibagbagak no ko adaak DJ area ti Banggi or di pagudpod napudot ti tiyempo kung nakno ka paandaran yung amin hindi kita dadak nga electric fan kung nakno ka on the contrary Bombo J dahil pa nagpuligos ti LEC when dahil palig-palig ti windmills kat gapo ka dahil kapigsa ti angin haan nga ni windmill ti mang generate iti angin no di aggressive laan kaslalam dete no malagip mo dete ay ayam iti datao ti ubing dete papel nga aramidon tayo kasla palig-palig no dayjay ket igganamlaan nga awan ti angin madiig ko ti ang agpuligos ken padasan ti tumaray nga igigam mo dayjay ket agpuligos ket nang sawen dayjay sabsabtem nga angin isu ti mangidurduron kadayjay windmill kaslakas jay iti konsepto na datoy Bombo Jay nga dayjay angin from the sea. Actually dati nga min area tayo nagbedngan iti the then called the South China Sea ken dati Pacific Ocean. With that amo tayo nga ti pamunganayan digiti angin dati bagyo at that practically amin nga bagyo ket agapudyo baybay usually from the Pacific Ocean no dito area tayo. Ket gapo ta nagbedngan ti South China Sea ken Pacific Ocean dakdakkel dayjay possibility na nga dayjay angin dijay ket ag din nung parda kasi dayjay current bet ti angin agpuligos agpuligos nga ang naganan horizontally iso nga dayjay speed na dungparen na dayjay palig-palig ti windmills ket syempre agpuligos kasi dayjay orientation di palig-palig ket tendency na ngano na dungpa ket ag-move kasi ito man di sumarunon iso nga tuloy-tuloy dayjay panagpuligos na Bombo J ket dayjay nga panagpuligos na dayjay torque when no dayjay pwersa nga mai-transfer ka dayjay shaft when no dayjay connection dayjay palig-palig ken dayjay mismo nga generator we call it turbine nga min dayjay no kwan ket isu ti mga puligosen dayjay generator making it generate electricity Bombo J. Okay, kasi gayam iti kumbaga
panakaproseso iti tapno makapartuat ti elektrisidad manipod kada tuing windmill engineer. Engineer nakuanam tatay nga DJ mes nga windmill kabailan nan nga ikan wano supplyan ti kuryente na nagkamalit nakuanam mes nga barangay engineer. Uwen Bomboje, may isang sitio, DJ Ayoyo. Dahil dyan, idi, as a pilot project for testing namin, isot ga po na nga dahil ma-generate na isupply ijay mismo nga sitio. I don't know if there are 15 or 20 households ijay nga talagamat nga na usarda no na utilize the generated power dahil nga stand alone, actually stand alone dahil nga windmill idi at dati power bank na ado ti baterya na nga pangistoran na kadayjay ma-generate na nga electricity. In contrast with kaligiti agda mga windmills tata dito wind farm taket direkta ngamin nga i-throw na when no i-connect na the generated power ijay power grid. Unlike kaday jay kunak nga pang testing mi idi addaan iti power bank kuno detay pagistoran na nga umuna iti energy bago nga mai-distribute kaday jay community nga recipient kaday jay nga project idi Bomboje. Ngamiti kinaado ti windmills tata engineer is it true nga no mapan-amin dito Ilocos Norte kadagiti member consumers iti INEC. For example, ket kabaelan dagiti mapartuat nga enerhiya babaen kadagiti agda mga bilang ti windmills nga supplyan amin dagiti pagtaengan establishmento dito Ilocos Norte no in kaso man nga maipaay kadagiti tao dagiti nga enerhiya engineer. Theoretically Bomboje, yes. Kaya dagiti windmills ito nga supplyan amin including dagiti industries nga adda dito ento. Considering DJ potential, DJ maximum power na ma-generate na dito is already more than 300 megawatts. So, good enough to supply the whole Ilocos Norte, Bomboje. Nagmayat kumagaya, maya engineer, no kasi iti mapasamak ng handmet, sadly. Ngam engineer mapanta mismo kada ti problema tata. Iribiyang dagiti sumagumanong residente ul pakiramanan nan ti mayor iti ili ti Burgos. Ti kunam idi may salaeng ngam tatan arig na nabunubunanen iti agkakadakkel ng electric fan no windmill Burgos pagudpod Bangi. Ket adat ti tumatao don nga reklamo haglalo kadagiti mangalap engineer nga awan iti asideg kano kadagiti nga windmills awanen iti maalada nga makalapan da nga ikan. So anang amin iti epektumet dagiti nga windmills iti aglawlaw no iti environment engineer. Actually dito'y takdang dagiti windmills nga existing itata. No tutuusin basitlaan medyo mabalin nga epekto na kadagiti marine life kasi awan mo ti direkta nga connection na awan mo ti direkta nga maibagatay kuma nga mag-create na nga vibration nga mapan mismo kadagiti ayan ti habitat dagiti marine life tayo ano dito bye-bye. Although addamat ti sangkabasit nga most likely contribution na iti sound vibration or sound nga ag-travel from air to the sea, to the water. Amo tayo kakabsat nga ti sound vibration or sound frequencies ket saan laeng nga iti angin, saan laeng kadagiti solid materials, pati iti danong ket makapag-travel ti sound. Aglalo dagiti very low frequency can very high frequency. Very low dati nakabangbangag kuma kasla kuma dati tambor ti bomboradyo no tinambor mo nabangag DJ sound nga ma-produce DJ ket low frequency. Ket no DJ nga sound ipan mo bye-bye agbalin nga very loud sound nga mangeg dagitoy marine life. Especially dagitoy
whales, dagitay marine mammals. Ket sensitive ngamin dayjay hearing tawag dito dayjay pinakalapayag da nga dayjay range iti mabalinda nga mangeg ket far wider than the human ear can hear. Nga dayjay very low frequency usually ket direct nga kasla no in tap mo kumaw no padasan ti bumatok iti danom tapos mangitik all ka iti bato. Ket dayjay mangeg mo ijay is only the range nga kaya nga denggen ti lapayag ti tao. Pero beyond that, ket mangeg pay digitoy marine animals. Dayjay ma-generate nga sound digitoy adda tatta existing nga windmills, not that destructive in a way nga mabalin na nga apektaran dayjay marine life. Nga no mapantayo kadatay agdama nga I think isu ti agdama nga potential problem tatta bumbujay datay no ipandang ituloy da nga ipan datay offshore windmills. Unang-una napintas dayjay agbalin nga epekto namat in the economic side. Kasi dayjay being it nga adda ti around 200 gigawatts nga potential dita nga area ket at least ma-utilize ma-harness dayjay nga power giving more energy to the system tayo ti national grid ket ad-ado ti maipaayan na iti enerhiya. Practically we call it free energy but in the real sense hindi kasi dakkel dayjay investment nga aramiden dayjay investor kadayjay. Aglalo no offshore halos double most likely dayjay magastos da nga mangiput up kadayjay bumbujay kasi nga gipalok da iti poste iti uneg ti baybay tapno adda pangiangkoran da matlaeng kadayjay windmills. Ket with that namnamaan tayo nga medyo nangingina pa dayjay generation cost da kasi ibasar dan tumod kadayjay initial investment da. And dayjay mabalin nga addamat ti napintas nga epekto nanto iti national grid kasi in the long run ket medyo talaga nga lumakan tumod dayjay cost of generation. On the other side, Bumbujay, dayjay pa nag-construction pa lang, dayjay ti mangted iti problema iti marine life. The moment nga nagipalok da iti poste, dayjay ko nagtatay nga low frequency sound. Dayjay pa nangipalok da paylaen ket mabalin nga mangited iti temporary nga panagtutulen dagiti marine life. It may be temporary, it can even be permanent. Ket ammo tayo nga dagiti marine organisms ket ti navigation daw no dayjay pinakamatada actually ket dayjay sound. More on the sound, not on the sight. Kasi create dati sound tapno ag-bounce kanya daksa ti sonar kuman iti barko dati radar na maala na wenno ma-detect na dayjay ag-bounce na sound ket dayjay iti mangiguide kanya na iti papanan na dayjay pa iti form of communication da kadagijay other species or dagijay kadwa da matlaeng marine life like for example kumano mating season iti ikan ket no once nga na-disrupt dayjay communication da mabalin nga ma-disrupt met dayjay production da iti sumarsaron nga generation ti ikan. May sa dayjay nga disadvantage na Bumbujay. Sumaruno with that although haan man kanayon nga ag-create ti sound ngem dayjay ton gaputa asideg dayjay tawag ito dayjay panag puligos dayjay palig-palig to dayjay windmills no manunto dayjay ipanda dayjay it can actually create also sound either low or high frequencies nga mabalin manen nga mang disrupt dayjay communication process
navigation process dagiti marine life. Kat it may turn out to be nga i-drive na ida nga umadayo kada area nga ayan dagitoy nga windmills. Ket dayjay mabalin nga pumudno dayjay haka-haka dagitay fishermen tayo nga baka awanton iti makalapan da within the area. Adan tumat nga tangam talaga nga pumalaot da nga pero adayon ton dayjay mabalin da pagkalapan. May kadwa Bombojay ket dayjay kable kuno dayjay waya nga pagnaan ti ma-generate a kuryente. Siyempre being it offshore pagnaan da waya underwater. So no nagnadagi waya underwater, once they are generating electricity, the windmills generate electricity, dayjay kuryente nga lumasat kadagi waya ag create iti magnetic field. Dagiti nga magnetic field, we call it electromagnetic field. Ket it's more of generating also vibrations at the same time dayjay magnetic effect within the area ket agbalin pay nga mang-disrupt metlaeng kadayjay communication process dagijay ikan nayunan na pay dayjay epekto dayjay low frequency idi nagipalok dati poste ket dayjay nga mas nga long term effect pay kasi from time to time agpulpuligos yung windmill ag-generate the electricity at damat iti magnetic field kadagijay nga wires ket dayjay iti mabalin nga permanently nga mangbugaw kadagitoy marine life nga pagbiyagan dagiti fishermen. I'm not saying all of this will happen, Bombojay, pero the theory behind nga dagiti marine life ket dayjay hearing capability da ket it's beyond our hearing capability nga human beings ket mabalin nga dagiti oray kunatayo man nga minute or babasitlaen nga frequencies or generated sound or vibrations at that agbalin nga dakkel para kanyada making them be driven away kuno agbalin da nga dadalat ta dyan peso ngem ma-disrupt dayjay reproduction da agbalin da nga mutated kasi madidanton makangeg ken ma-disorient so most likely adanto dagiti pagamamom adatum tumakdang ikanan or anything marine life ket imbes nga adagid danom na disorient dan tumakdang dan kasjay nga isut ti magbalin nga mang alter o no mang perdi kada di habitat da. Although adamot ti napintas nga epekto na no dayjay footing no dayjay pundasyon dagiti nga windmills adanto jay agbalin tumet nga detay kasla artificial coral reef ti agbaling epekto na but it may not be able to compensate the destruction nga mabalin nga mangyari Bombojay. Okay, talagang at least tan engineer ket mas nalawlawagan para karigiti kakailian tayo no ana nga talaga epekto na kasi adu amin dagiti mangibagbaga gaputa da kano ti panaglikos na di palig-palig ti windmill di angin isot mangiduron nga umadayo dagiti igam tagayam datoy gayam windmill ket mabalin nga mangpartwat iti ringgor nga di ringgor gayam iti mabalin nga mangpaadayo kaya gito'y nga nasoong ikan, which is talaga nga saan nga napintas no ning kaso. Ngam nun da kayo iti masaludsod, engineer. Kas da iti beneg iti siyensya teknolohiya. Irekomendaryo kadi nga maituloy detoy based kadi iti naibagayo nga advantage, disadvantages. Nga rumbeng nga ituloy wenno saan. Detoy nga proyekto iti buhawin the offshore wind farm, engineer. Actually nagkadua ti mabalin nga desisyon tay kadeta Bombojay. No lakit ti mangipanda kadagitay preventive measures matkit di mabalin mat nga i-shield nga sound vibration at that pati dayjay electromagnetic energy nga magnakadagiti kable
mawalin dapat nga i-shield tapno iti kasta basbasit very minimal di agbalin nga epekto na tila ang problema mas nga dumakkel di gastos ni investor kasi nanginamat di aramiden da tapnulaan ma-negate di adverse effect na ngam on the economic side talagamat nga dakkel ti di maited na nga revenue as to the power generated can DJ no i-monetize tayo DJ power generator talaga nga dakkel bombujay. It can compensate really DJ danger or DJ adverse effect na. Kaya lang for humanity reasons medyo DJ tayo mat nga kitaan no kasano DJ agbalin nga epekto na aglalo ka dagiti mismo nga agindag idjay nga area gite fishermen ket ala hantay may ibagbag nga malidan to awan to ti makalapan da addan to latta kaya lang expect nga adayo wenno natingting nga mabalin nga dumanon dan to pa yan di Taiwan China area to kas pangarigan baka dayjay ton ti pagbalinan ti madinapintas nga epekto bumbujay ket sapay la kumata no anyan to man iti agbalin nga the decision dagiti investors and also with the government kitaan da kuma nga nasaya at gijay pros and cons tapno iti kasta aket win-win situation to natlaan ti mapasamak bumbulje.